Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík januwari 2025. War News TV torfóttun añí Hecem Rohman. Hóboror surhí. Rune Seiling Mistar Twinkin Bangladecót sófor goríbar kucíc. Ruáingar átiyar dóijjore dhoái bekkúne mili Mog bagillói zon lorí Ruáinga koumor dabi. Hóboror kúlasa. Ruáingar ektivistor nam loi dec bidecór mazé honó ham nogoré dhoilla bodhoilla Ruáingaré loi bizinés cúru goré aijja 8 bosór foijjonto Bangladecór kemor mazé duk fadde Ruáinga koum ókkolóre honó hálotor mazé Arkanor mazé foóñsai di nofarí din din Ruáinga koumoré zulúm barái félaiyé. Hé thaimot foijjonto Ruáingar ektivistor nam loi dec bidecór mazé ham gorédde ítara honó kessú gorí nofaré. Ítarar dabi sócal midhiyar mazé dhoilla bodhoilla Ruáingalla mater, wasir míthingor héndilla ICC kuthor mazé abas ókkol der, en hoói hoói aijja 8 bosór foijjonto tarár duara, tarár hotár zoriya Ruáinga koumor faida aiccé dé nái, luksan baáze. Ze lidhar gín niki Bangladec sófor goríbolla kucíc gorér, héçe bútore Rune Seiling Free Rohingya Coalitionor bani, Mistar Twinkin Brokor presidentor bani, aró zibá Saifullah Muhammod asé, híbayó fúañti aibár kucíc. Ruáingar átiyar dóijje dé dhoái zedún asé bekkún ettefakor sáte Mog bagillói lori zon becá bicí zorurot óiye bóli Ruáinga koum ókkolé dawa gorér. Yiántun hoi ek din lóti Mog terrorist hórkot goré ókkolé Arkanor mazé kessú Ruáinga mozlum ókkolóre koum forók gorí, dórmo forók gorí becá bicí zulúm gorár mazé aij foijjonto asé. Hé Mog íinor kúnor bodola, maa bóinoré zulúm ar jenosaidor bodola lon becá bicí zorurot óiye. Ruáingar dhoái átiyar dóijjore dhoái bekkúne ettefakor sáte zalem Mog bagillói lori zon baáze ar honó goti nái bóli Ruáinga koum ókkolé hoóat asé. Yiántun hoddin age Ruáinga koum zedún átiyar dóijjore dhoái ókkol asé bekkúne ettefakor abas ar sóllukor mocuwara ókkol goijjé. Ar sóllukor mocuwara íba zindigi bosór thíka rakí muúntu Mog terrorist hórkot goré ókkollói lori zonnan becá bicí zorurot óiye bóli Ruáingar murubbi ar sinta gorá ekzone saf saf boyan diyóre aiccé. Zedún Ruáingar átiyar dóijjore dhoái, Rohingya Solidarity Organization, RSO, Rohingya Salvation Army, ARSA, Arakan Rohingya Army, ARA, Islami Mahaz, e sairgúa guruf bekkún ettefakor sáte ek royal loi, ek abas loi zalem terrorist hórkot goré ókkollói lori zonnan becá bicí zorurot ar foijjé bóli Ruáinga koum ókkolé becá bicí acá gorér. E sairgúa guruf Ruáinga koumor ettefaki ar Ruáinga koumor imani jozba gairoti loi fura Ruáinga koumor kúci háñci dilor ferecani bekkún zaibóu bóli Ruáinga koum ókkolé dawa gorér. Híanolla bóli zalem Mog bagillói lori zonnan becá bicí zorurot óiye bóli Ruáinga koum ókkolé hoiyé. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.